arek lungga akan dak ibu agir pe. Roni Sinawa. Kalau ndak kepandai menyebut nama orang yang baca-baca nak. Berang orang alai deh. Kan iya si Roni nama nak. Serawa lah. Kampungnya di Pinang Sinawa. Jadi Pinang Sinawa. Kalau di Serawa itu aja. Aja Pisnau. Itu namanya. Labuh. Lanjut. Mati bang. Ya bang saudara. Mati. Doakan dah. Oh kalau mati itu mati. Kalau mati itu mati. Maka. Lah jadi orang matian lagu akan dah aja. Iya. Kalau masuk kampung maksud madu nama dia. Namanya? Madu. Oh madu. Ndak madu dah, madu itu misal laba. Madu itu Madau. Madau itu dak pakak. Madai. Sakau. Kurang kubu. Oh, idi. Oh, lah. Oh, mati pajakan dia. Sementara aku adik-adik lungga nak mati pajak, aduh. Makson mati pajak aja. Itu. Iya Makson mati pajak nih. Iya, mati pajak Makson nih. Iya, Makson marah dulu. Haki apa? Iya. Oh udah, boleh bapak Sanci. Kalau kamu mati lagu tungguan nggak 3 atau sampai pantun dulu deh. Biasa nang lu atiran mama minta. Kau baru cek pantun terus matian. Kami membayar tadi cek. Jadi adilnya ya. Tungguan nggak sampai pantun lu baru dimatian deh. Kau nak mematian Oh kain di induk lah boleh masuk makan dah. Kalau ada candu nomor anak 6 dah. Iko kalau kain di induk itu ada pada itu kan dak aku. Nih. Yang saruang nih. Sana
bagi sana ina pasar kini iko natakan nasa joy na ina sabui api tahun ko sana anda ajuo babini ansua dari kini urus sure anyoy sadang nagae iko ingala minta tambuang ay baan na bujang itu nyona mati raso de inalai pangamen ni marusua ayapo mana salah de sana inako tibo di lagu iko raca sana aniang indah abulia badendang sana sama lampo alai lia mudia ai saka balin jiang ai tapi sinyo sana indah ado Oi sadang bapupui deba surua madendang Hayala sasa ango ambo sama lampo Hai dek mancali api wanyana rampiang pinggang Hai takana tunjang oi ama oi jando lamo baru macali anak lampiang pinggang Allah takana ai buru abininyo sadang kana sironi lamaran le gadang nana bujang adisiko ga aku lo tangananyo oi nana botakko abago yang ala dari sanjo lai indah kapan ni inyo malam ini ko indah baran le juo bulan limuko dia ayu tolongan bang dude mencari ini ala bago yang rania kini nana botak cali ade rania inyo bagadang hati ai ranca iku diam di akapana bisa waki suara ni apa tangan jo pagi
ambiak sadonyo. Iya ambiak Lah mati pulanya, Bol. Mati pulo.